Yosua ta wuiadelia. Teƒe si wona Efraim kple Manase. Yosef ƒe vi siawo, ame siwo nye Efraim kple Manase ƒe viwo la ƒe anyigba dze egɔme tso Yɔdan tɔsisi la ŋu le Yeriko, to gbegbe la va yi tonyigba dzi le Betel, to afi ma yi Luz kple Atarot le Arkitɔwo ƒe anyigba dzi ɖo ta ɣetoɖoƒe yi Yafletitɔwo ƒe liƒo dzi yi keke Bet Horon le gbadzaƒe, to Gezer heyi ɖatɔ Domeƒu la. Esia nye anyigba si Yosef ƒe viwo, Manase kple Efraim woxɔ. Esia nye Efraim ƒe viwo ƒe anyigba le woƒe ƒome nu. Efraim ƒe viwo ƒe anyigba ƒe liƒo tso Atarot Ada ɖo ta ɣedzeƒe heyi Bet Horon le toawo dzi, eye wòtso afi ma yi Domeƒu la ŋu. Mixmetat nɔ eƒe anyiehe lɔƒo. Liƒo la bi ɖo ta ɣedzeƒe. Edze le Taanat Silo ŋu le Yanoa ƒe ɣedzeƒe, hetrɔ yi anyigbeme, yi Atarot kple Naara, ɖatɔ Yeriko, eye wòwu nu ɖe Yɔdan tɔsisi la nu. Eƒe ɣedzeƒeliƒo ƒe afã le dzigbeme gome tso Tapua to Kana tɔʋu la ŋu yi ɖatɔ Domeƒu la. Esia nye Efraimviwo ƒe to la ƒe anyigba le woƒe ƒomeawo nu. Wotsɔ du aɖewo na Manase to la ƒe afã ƒe anyigba dzi hã na Efraimviwo. Womenya Kanaantɔ siwo nɔ Gezer la ɖa le anyigba la dzi o. Ale wogale Efraim ƒe viwo dome abe kluviwo ene.